También en el Islam, por contrario a los gatos, los perros son considerados como impuros, pero eso no es así para nada allá en Turquía. En otros países musulmanes es imposible ver perros por las calles. En cambio, en Turquía no hay esta concepción del perro como impuro y por eso hay también perros en las calles turcas. Los perros de las calles allá en Turquía suelen pasar todo el día tumbados a la sombra, no se meten con las personas y muchas veces o la mayoría de las veces también van a ver a las personas de los restaurantes o de los locales darles de comer, incluso también personas que van caminando darles alguna comida. De hecho, uno de los símbolos ancestrales de los turcos es el lobo con el nombre de Asena. Y los turcos tienen en gran estima a su perro pastor Sivas Kangal, Akbash y Karabash. Los perros que mencioné, por ejemplo, los únicos que Turquía exporta a África es el Kangal. Tienen un acuerdo para que, la gente de África los utilice para la protección de su ganado. Ahora sí, aquí viene mi punto de vista con respecto al tema de los gatos y de los perros. Y hay mucho gato también y mucho perro en la calle. Incluso pues también visité Estambul y Estambul pues está llena de gatos. Eso es completamente cierto, sobre todo en los lugares turísticos. Pero bueno, voy a hablar un poquito más de Düzce. Por ejemplo, en Düzce, cierto, vi mucho perro y gato en las calles. Pero sí siento yo más que en Düzce tienen dentro de las casas más gatos que perros. Vi muchas cosas muy buenas y que ojalá algún día en mi país hubiera esto, como que tienen casitas afuera de los locales, tanto para perros como para gatos, sobre todo en temporada de invierno, para que no la pasen tan mal. Los restaurantes y los locales los alimentan bastante bien. También vi personas que los alimentan. De hecho, César y yo, cada que íbamos al centro en Düzce, pues procurábamos comprar unas 5 o 8 liras de pollo para los perritos que encontráramos y darles.